Acu ara txeddmeḍ akka a yemma? Ad nxeddem aqfal. Ad necrew tilitten. Isem-is acraw. Ah, acraw. Acraw n tlitten. Tlitten, ad s-nekkes akk iferrawen, ad teqqim d tazedyant. Ha-tt, tamellalt d tacebḥant. Ad tt-neg d aseqqi. Wagi d mejjir a yemma. Wa d asemmum. Ah, tasemmumt. Ah, ha-tt. Ad nečč aqfal ma yebɣa Rebbi ass-agi. Ad t-nečč. Ma yebɣa Rebbi. Ma yebɣa Rebbi. Ah, lmektub. Agi d tasemmumt. Ah, tasemmumt. Yakk, kul leḥcic nekkes-d seg-s. Akka ara nxeddem zik. Eh, tura ruḥen lecɣal-agi, mazal-it kan. Tura xḍan. Mazal-it kan, nekkni mazal-aɣ am zik. Ad nečč lexcawec, lhan ṣṣeḥḥa, telha i lmadda. Ah, tura mazal kan akken s-tenna teqcict-nni di Instagram. Frites omelette. Mazal frites omelette. A zzher-nsent i sent-ifka, mačči am nekkni. Nekkni nɛedda di lḥif, lmiziriya, agercal. Tacacit ubelluḍ. Ubelluḍ, axaluḍ. Nas tjaḥ Fransa meskint, ansi nečča agercal d lbaṭaṭa, tjaḥ Fransa meskint, nsellem lḥuriya. Nečča seg wudem Ṛebbi, ma ur nsellem ara Lezzayer-nneɣ, newwet fell-as armi tt-id-newwi. Acu d wagi a yemma deg ufus-agi? Tifaf. Ah, tifaf, ah. Ah, tifaf, la tent-nɣeẓ, la tent-ntett. Tizedyanin. Tagi sɛant ayefk. Ah. Normalement, c'est la laitue vireuse. Win yebɣan ad tt-iwali di l'internet, c'est la laitue vireuse. Nhant a yemma. Ah, i tagi? Tifist. Ah, tagi d tifist. Ad txelḍem daɣen i uqfal-agi. Ah, segmi-tt-id kan akka cwiya, s leɛqel, aǧu ur ttḥerrik ara. Aǧu ur ttḥerrik ara s ixef-im. Allez. Tifaf atta. Tifaf. Tifist, normalement, c'est la trèfle. La trèfle. Ad tt-nečč nekkni, la tt-itett lmal. Ah. Ay, imɣi-agi, a yemma nniḍen, d acu tura wagi? Tameẓẓuɣt n tixsi. Tameẓẓuɣt n tixsi. Win yebɣan daɣen ad tt-yissin en français, c'est la calendula. La calendula. Ad tettmačča, il est comestible. Ijeǧǧigen-agi la zehhun yes warrac di tefsut. Comme daɣen, ad ttmaččan ijeǧǧigen. Ijeǧǧigen ad ttmaččan, ayɣer? Mkul ḥaǧa ad tḥemmel tzizwit fiḥel lehdur. Saḥit a tamɣart d lbaraka. A yemma tabaḥant. Aya, tanemmirt-im. Di lehna-nsen, di lehna-nneɣ.